Away, my people, wonder shall never end o. Hey, see the way dem build person, build small pikin join house, build small pikin for inside foundation of house. Hey, dem really talk am say na end time we dey. Which wickedness reach this one? Person pikin, you open eye, put am under foundation of your house. Na by God's grace na this pikin take survive, because all your body don even slim, hand and leg don slim. Na only God know how many weeks or months wey e don take dey there so. Na people come dey hear person dey shout small small, dem dey hear voice small small. Na dem take quickly gather, start to dey scatter the place wey dem for dey hear voice. Dem come see am say na person na dey inside. Hey, wey God. Ah, people get mind o. How we say people no hear when e dey shout so, wey dem come scatter am, quickly carry am come out, rush am go hospital. Na so this pikin for just take go for inside this place. Na only God know the kind house wey dem build so, wey dem put person. See the way the pikin body dey shake. Ah, God of mercy. Na wow, things dey happen for this life o. Dem be talk am say wetin you never see, na you go feel say e no dey happen o. Things really dey happen these days, eh? How human being go open eye, build person, person wey dey alive, you build am join house. Ew, see the way pikin dey shake. If not be people wey come hear say inside that block dem dey hear person voice, wey dem come quickly scatter am, dem come see say na person dey inside. Hey, wey God. Full human being, dem just build am join house. Which kind wickedness reach this kind one? This life, things wey dey happen, e fit don show say end time don reach o, my brothers and sisters. The kind things wey dey happen these days, abeg o, una be careful out there o. People wey get children, una be careful o, una know how una children dey waka o. Fine pikin like this na dem build join house. If no be people see, ah, if you see this place alone sef, you suppose know say dem build from the onset, na dem take build this pikin join this house, because dem just create that space wey dem put am. Ah, my people, wickedness dey this life o. This thing shock me o.